So, pasara na pong SM. Wala na pong tao. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan, tao. Magay kay St. James! Ay, magay kay St. James! Ayan. Si Jeff, maglalaro pa. Ayan. Nag-aayos na po. Sige. Uy, Jeff, tama na. Parang kang ewan. Pakit na po. Ayan, pakit na po kami. Ayan. Ayan po, si Jeff. Tita Lorna, ayan po si Jeff. Ebidensya, naggagala pa. Cutting po siya. O hindi. Ayan po, papauwi na si Jeff. Babalik kami pag ganun eh. Sige, okay lang. Parang gandulo. Sige.